Sarani iha mundu tomak, inklui Timor-Leste, daudaun ne'e tama ona iha Semana Santa, ka Semana Silénsiu, ka loron sagradu, antes tama ba iha selebrasaun Páskua. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña konferénsia da imprensa husi Prezidente Episkopál Timor-Leste kona-ba selebrasaun festa Páskua ne'ebé hala'o iha semana ida-ne'e. Atu bele selebra mistériu boot Jesus ninia terus, Jesus ninia mate, no Jesus ninia moris hi'as. Mai ita katólika ida-ne'e mak Páskua. Tan ne'e Páskua ne'e mai ita Timor, mai ita katólika ne'e festa ida ne'ebé boot liu festa hotu-hotu. Festa ida boot liu hotu tanba ita hanoin, ita selebra kona-ba mistériu boot ida-ne'e, Maromak ninia moris hi'as. I tan ne'e mak mai ita mós, se ita haree de'it preparasaun Páskua nian ne'e iha 40 dias. Ita hahú kedas ona husi Cinzas, depois de Cinzas iha 40 dias ba ita-nia preparasaun, mai tama iha Semana Santa ne'e, ita loron semana ida-ne'e laran, ita hanaran semana ne'ebé santa, semana ne'ebé sagradu ba ita sira, ita Timor, ita katóliku sira, atu ita bele prepara ita-nia an to'o iha loron tolu ne'ebé ita hanaran Triduum Paskál, Triduum Páskua ninian, ne'ebé ita sei hahú aban, hahú ho Jesus nia han ikus ho nia eskolante sira, i ninia terus, iha ne'ebé ita selebra iha sesta-feira, no ninia mate iha sesta-feira, no sábadu, Aleluia. Tan ne'e mak loron ida-ne'e ita hanoin katak momentu ida ne'ebé espesiál tebetebes ba ita katóliku sira atu selebra loron Páskua ninian. I liuliu mós mai ita mundu ne'ebé ita hatene katak mundu ne'ebé agora marka ho violénsias, funu, buat barak ne'ebé akontese, ne'ebé ita haree, ema haree hanesan mundu ne'e la iha tan ona futuru, la iha tan. Maibé Jesus ninia, ho ninia terus, nia mate ne'e fó nafatin mai ita ne'e. Maske ita-nia terus, maske funu, maske violénsia hirak-ne'e hotu, ha'u hanoin sempre iha fó nafatin mai ita atu laran metin nafatin katak sei iha buat hirak-ne'e hotu, sempre iha, sei iha futuru ida, sempre iha esperansa ba ita hotu, iha nakukun hotu ne'ebé ita enfrenta daudaun ne'e. Tan ne'e, mai ita Timor partikularmente, ita ne'ebé agora daudaun, maske iha buat barak la'o kapás, maibé mós, ita mós presiza nafatin Páskua ne'e hein katak sempre sai nafatin momentu furak ida atu bele hahú husi labarik, foin-sa'e, adultu, sempre sai momentu ida ba ita atu transforma ita-nia an, muda ita-nia an, muda ita-nia komportamentu, ita-nia hanoin, ita-nia hakarak sira, oinsá ho Jesus ninia moris hi'as ne'e bele sai lori naroman ida ba ita hotu.